Kardom, ningve nanglitum angno kevang neli party ahin pensi kevang, lasi All Party Hills Leader Conference, tihek pen APHLC party pen, lasi isi kenangsot, mane komatne aphan kasorsaji ba kopine akaprek kaningje dam raji alam ave, lasi kadokave Facebook Live nangkelangdun korte lapen ningjir atum aphan tha ning aklong pensi nangtum aphan chodenglo, lasi la neli Facebook Live nangkelang korte ingjir atum aphan ta ning aklong pensi suri suri kardom pajir kardom. Jasemet pining vinang atum angno kevang nangkok. Ene ke neli vang tungtelo, sitame mo arlo ajihak alam karjulong do, lasi ilitum party, All Party Hills Leader Conference ahin pen penapdik tarik 4 June achiklo, Vosik achiklo, ilitum Karbi Anglong lapen All India adang sitame ilitum MP election apharman vote kejok tang pen, vote kejok tang pen laso ka-counting pu arnilo, lasi ladak abangke neli kachiningri kangtung abangke Karbi officer kedo-an lapen ke ilitum counting agent kedo-an ta ning keme pen, ning aklong pen labangso a-vote kalakha along ingsamjin pen kedodunji aphan si chiningrilo lapen itum Karbi officer kedo-an sitame neli pining vinang ilitum angno ke Arleng alam, ilitum Karbi alam pensi ningjelo sitame Karbi officer atum ta laso neli Facebook Live along pen karjulong atum an ke akhei kaprek atum aphan ta pachini ponme seta neli karjulong ateng pulote jasemet ladak local Hamren a jasemet local officer mate Karbi officer atum aphan ke kepon pongpik counting agent pute counting officer ta lapen jasemet ladak akhei kaprek si ke-ong. Isi lo, hini abangke photographer, photo kenep, laso mohor kenepdun kedamtang MP election isi ke abangke itum Karbi osomar atum aphansi bang kep krehini kethom labangso abangphu atum do sitame mo arlo an birta kelong abangke Karbi osomar abangke inutvetlo. Inutvet anta in charge chot. Alangli aphu a camera leke otnoi dak kali. Jasemet a camera ke otnoi abangke kaprek kaprek akhei osomar atumsi otpo hadak. Lasi nelitum ahin pen nanglitum aphan isi kaprek kaprek political party atum aphan ta ining chisona pu alam kali sita laso ador kesodak a-vote abangke ilitum chinghon duk apotsi kalakha along sitame kachonghu pen, mane dui nombor akam pen klemkledet pen, ilitum lakha pame pen laso vote abang counting pon pame long pen hisap pame pen itum Karbi Anglong adang atok ano a Karbi atum ta ba kaprek kaprek akhei atum ta ning ingsamjin pen labangso akhei, labangso adet along isi a-election kapathu along, mane rat si ka-select pame apotsi ladak abangke rat atum ta ahokpet pen petheklong nang pusi nangtum kadokave aphan ta chiningrilo lapen counting agent along kapuri atum ta nat nat political party angbong sitame lam, mane lam kangtang pen kachipupedetji aphan pine chokche lele chet pusita lam, lamsam pen kachipuji aphansi nangtum kadokave all political party counting agent aphan ta chiningrilo neli ahin pen lapen neli thekthedet pusitame nangtum aphan chiningrilo athe ilitum kamatha ajakong dolo ilitum along lapen kabuji un ajakong dolo pusi nangtum kadokave ta laso ingsamjin pen dak counting along sitame kedodunpet thekji aphansi kadokave political party counting agent aphan ta chiningrilo klardak pen lapen ladak isi manghumeme abangke mohor kenep abang ilitum a Karbi osomar atum long unde pinlo. Pu abang isi manghumemelo ladak abang isi mathameme political, mane opposition party atum abang mathamemelo ladak. Te kachonghuji aphan tong lason keklemlo ma pu ta mathameme. Pen ako ajahak alam long seta neli ningjejelo la non dak abangke seta karjulong alam abangke jume u-an edet. Lasi laso ateng abangke komane abangke ningje tahai kapas kether kehap puta doji seta mona do hajong ta Facebook Live along ta pilo pen social media along, through social media ta pajilo, APHLC Central Committee Youth Sersing Bey, General Secretary lo, Secretary in charge, alangli sitame press conference along pachini ponlo. Lasi laso ateng ilitum officer aphan kether pu abang le, ajahak BJP IT cell atum abangke kether kehap pen officer aphan, Karbi officer aphan kether kehap pusi pu mati. Ta kether kehap pu abang le, nelitum ahin pen nangtum kapachini abangke ahokpet pen le lakha duntu pu abang. Komane nangliphan bisar alam, inut amonit aphan lakh 3 nangpipo lason akam klemdamnoi, lakh 5 nangpipo lason akam klemdamnoi puke, la lakh 3 nangli inut ke chiklo jon bak kerengpo. Seta lakh lakh a-Karbi atum ke kalukson abang thedungpo pusi nanglitum aphan APHLC Central Committee Youth Secretary in charge Bey Sangho kehai pen tame nangtum aphan pachinilo. Ladak ke kether alam ave. Lasi ladak komane mane Facebook, social media, YouTube along keklem tap, ketok pon tap, kapajirmi pon tap alam abangke lake karjudun ta chini, lapen rat ta chinilo pusi labang ilitum election code of conduct abangke ilitum kejutji dokdoklo. Panapdik baji, aningsam baji 4, 6 pen te ilitum result abangke all India result ta longthai. Lasi kadokave chesong rapet laso all Karbi Anglong mate India along dodun rapet, democracy a country along do rapet, Karbi mate kasong kedo-an mate ajati kedo-an atum aphan sitame laso kachonghu hepin pen klardak pen Karbi Anglong arat aning samunjin pen Karbi Anglong Assam angkangpi along ba Karbi Anglong a district along ta counting, election strong room Haflong, Diphu, lapen Bokajan, lapen West Karbi Anglong. West Karbi Anglong ke Amri lapen Rongkhang paruni dokokji ladak. Isi aroom along pen bang 14 lapen Diphu pen Howraghat ke, Howraghat ke Diphu si pondetlo, Haflong dolo, lapen Bokajan dolo. La longphli along ta ingsamjin pen ilitum counting pon pame aphan Karbi officer kedo-an sitame ladak abangke bisar alam neli ke APHLC support pate APHLC kapehai akam keklempo. Puvoiphit seta laso arnisi abangke ning chekhang pame pen ahokpet pen laso kangsaidun pame aphansi neli kadokave Karbi officer lapen kaprek kaprek officer ke, kaprek kaprek ajati officer aphanta choningrilo. Jasemet angdengpi abangke national si haipo, ko laso national abang neke hai si chinidetlo seta angreng ateng pulote through social media, electronic media along ke dak abangke BJP aphansi paledinglo ke-ongdung adim pen ke-ongdung news aphan ke kenam do latum kelangdun ta chinilo. Lapen ke ajahak mane 30% along abangke kenam un-e atum aphan abangke Congress bade la India Alliance aphansi angsong batlo. Si laso along Karbi Anglong sitame kuridun nangji pu abangsi anuttin ta dak abangke chesiklo, regional party atum ta lapen ilitum ave kimi atum penang kamethang akhei adat pen kachepanahok mate laso kam keklem sai angdeng kacheklem pon itum akhei rengdok rengni arnisi arni dolongni pu laso kemang pon. Laso along abang nangtum kadokave Karbi officer kedo-an ta nangcherap un pame pusi ning thelo. Lapen kevangjilang arni sitame itum akhei jongsi reng nanglang pute itum dak Karbi Anglong ason abangke papihu ba district abangke bang akhei bang state pen kacheparjedun national party along keklemdun abangke itum akhei abangke reng un-elo. Athe pini an ke theklonglo Karbi Anglong a leader mate Karbi Anglong along kedo voters atum abangke reng un-elo, labangso a government vanglote pu abangsi checharlo. Lasi un-an abangke election aphrang ta ningjepiklo, ilitum party pen kaprek kaprek political party ta seta pining ve lethot sitame nangtum aphan choningrilo. Athe la non MP election jongsi bisar alam epak pakni pen seta APHLC remdet pu seta, ba haidet pu seta, haidet pulote lake kachesong angdeng abangke lake akangtui angdeng kachesongji aphan abangke lake kaningje tang alam anta varvelo. Lapen keklemji ta Karbi Anglong pachingthurji aphansi klempo. Seta national government atum Congress ningkan 15 kevang ilitum theklonglo. BJP ningkan nerkep, ningkan Karbi Anglong ke ningkan nerkep, ningkan throksi lasonsi running lo, seta pini arni theklonglo. Tovar nanghu, tovar nangbui, nangbuipi, seta Karbi akhei atum chujeng bajir ta ladak kachingthurdun abangke theklongledetlo. Pini ke-ongdung arat abang kachichar abangke. Pini Hamren to Khanduli, pini Dongka to Hamren, ba Chinthong to Vothatlangso atovar bonai pu sami ladak abangke kaprek kaprek a company atumsi nangklemlo. Dak abangke, ba, ki asile, West Bengal pen a company, lapen ke ha Kokrajhar pen company, Guwahati pen a company, hadak kaprek kaprek a state pensi, dak Bihar pen a company, UP pen a company si dak kam nangklemlo. Pen hadak kachongdat ta jasemet hadak Munding atumsi ke-onglo, lapen kaprek kaprek akhei atumsi ke-onglo. Dak abangke, ilitum abangke pini culvert kachobonai chongdat unpo, elong culvert pen 10000, 15, lake pilo, isi culvert pen banghini amonit ke jong koini koini pura 10000, 10000, 15, 20 pi chongonpo. Apiso sul ma chelanai, mate osomar school fee aphan ma piji. Mate methang jo padap kahelat gari jangthu aphan ma chethai lasi. Lapu-an si kachingthurlo pu jongsi kachematha pulote lake ilitum nahok ta leledet alamlo pusi. Donmarli, nanglitum aphan choningri lethotlo, Karbi Anglong arlo atok ano kedo officer kedo-an, lasi ladak counting hall along, counting officer kapuri atum an same ilitum Karbi akhei aphan ning aklong pen mathasi kachonghu kachonghi pon abangke klem ponpelo pu abangsi ning thelo. Kedamtang ta klem klem un-e seta, kedamtang 2017 aningkan sonson ke, Socheng constituency ason ke Ramsing Terang